khan bhal bi nohobo pare, hoile bi bishi important la kotha ekta ase. Moi ek din room te eman bhal para moi gana kuri thaki ase, moi hisab te bhal pa de, eman gana kuri thaki ase to ghor osor la bura baba ekta para moi ke koise, "Eh chokra, apni kile gana kuri thaki ase?" koa moi koise tai ke, "Eh, moi ene time pass kuri thaka la ase," ena koise tai ke moi. To tai koise, "Apni toh gana kura nohoi de, kandi thaka ase. Kon para apni ke break up dise?" ena koise tai para. To moi toh eman sorom bi lagise aro ena koina, moi upai nai, society te mili na thakile toh, society logote thakile toh ena toh nohobo thaka ase. Etu nimite bishi important ase society logote thakibole. Aro upai nai, etu society logote nathaka nimite gana toh kote nakore, rasta te berai ja time te kuribo, aro gao thola time te kuribo, aro room te kun bi nathaka time te room te jor jor para gana kuribo na, ena thakise. To etu bishi janibole bishi important ase. Manu logote mili kena thakibole bishi important la ase. Etu moi apni khan ke etu janai dia la ase. Aro moi toh bishi sorom bi ase etu bhabna kurina. Eman room chilai chilai na gana kuri thaka la na, moi eman sorom lagise etu.